Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man baNdu, o Tuhan Dibata, i bas lias ras keleng ateNdu si tetap ialoken kami i bas kegeluhen kami seh paksa genduari enda. Malem ras meriah ukur kami, Tuhan, banci radu ras kami pulung i bas rumah pertotonNdu enda, i bas kami mperingeti ulang tahun negara kami si pe-75 tahunken. Bapa, kente si ipakeken kami waktu enda, i bas kami ndengkehken kerna Kata Dibata. Kam si ngajari kami salu kuasa KesahNdu si Badia, segelahna ngasup kami ngangkai kerna Kata Tuhan, ngasup ka kami makeken KataNdu e, i bas kerina dampar kegeluhen kami kerina anak-anakNdu. Pakeken babah kemahenNdu peseh kerna kebenaren KataNdu, Tuhan. Enda kami kerina anak-anakNdu Bapa, reh kami ertoto erkelangken Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi renungenta i bas ulang tahun negaranta si 75 tahunken enda, ibuat i bas Padan si Mbaru nari, i bas kitab Titus bindu 3, benaken ayat 1 seh ayat 10. Ogeken kami Kata Dibata man banta kerina, nina bagenda, lagu langkah kalak Kristen. Persingetilah ia kerina gelah patuh man pemerentah ras si erkuasa. Ibegikennalah katana dingen nggit ndalanken kerina dahin si mehuli. Katakenlah man bana, gelah ola ia ncepuraki kalak si deban, tapi erdame dingen meriahlah, janah mehulilah min perbahanenna katawari pe nandangi kerina manusia. Sebab kita pe nai labo sieteh mehuli, nggit ngelawan dingen erbahan salah. Kita ikuasai kerincuhen kula ras erbage-bage sura-sura. Kita nggeluhken kegeluhen si jahat dingen dem ate cian. Segat ate kalak kita, janah kita pe segat ateta kalak. Tapi asum Dibata si ngkelini kita nehken perkuah ate ras kiniulinNa man banta, kita enggo ikelenina. Kita ikelenina labo erkiteken perbahanenta si mehuli, tapi erkiteken perkuah ateNa nge. Kita ikelini Dibata arah Kesah Si Badia, si erbanca kita tubuh pedua kaliken, gelah sialoken kegeluhen si mbaru alu mbersihken kita. Dibata nguseken Kesah Si Badia si la ersibar man banta arah Yesus Kristus si engkelini kita, gelah erkiteken lias ateNa banci kita rembak ras Ia dingen ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin, si iarapken kita. Kata enda tuhu kap. Ateku min gelah igegehindu ngajarken kerna si enda, gelah kalak si enggo tek man Dibata tutus ndahiken dahin si mehuli, si metunggung dingen erguna man manusia. Silahkenlah ranan si jabapen si sia-sia, kerna terombo nini-nini nai. Ola rubat dingen ola si jabapen kerna undang-undang. Enda kerina si lang-lang dingen la lit gunana. Kalak si erbahan perpecahen i bas perpulungen, ajarken seh dua kali, jenari sirangi ia. Terjeng jenda, mejuah-juah man banta kerina. Erkiteken sendah kita mperingeti ulang tahun negaranta, sambut lebe salam kami, merdeka! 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 Ia, negaranta i bas wari enda mperingeti ulang tahunna si 75 tahunken. Jadi, nen dari segi umur enggo cukup metua. Adi nanai negaranta berjuang gelahna banci merdeka i bas penjajahan bangsa asing nari. Seh asa genduari setuhuna kita masih berjuang. Erjuang kita guna mengisi kemerdekaanta, gelahna negaranta banci semakin lebih baik lagi. Negaranta banci termurmur i bas negara-negara si deban, lebih baik lagi. Enda perjuangenta genduari, ras kita me genduari ipakeken guna mengisi kemerdekaan. Pahlawan-pahlawanta enggo berjuang guna merebut kemerdekaan bangsa ras negaranta, genduari kita berjuang guna mengisi kemerdekaan. Gelahna kita pe semakin malem ateta nggeluh i bas bangsa ras negaranta enda. Nah, perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, si jadi bahan renungenta i bas peringeten ulang tahun negaranta i bas wari enda, ndai erpalasken kitab Titus, Titus bindu 3. Titus enda e me teman sepelayanen Paulus i kereta, teman sepelayanan. Nah, masyarakat Kreta nterem kalak jahat je. Nterem kalak jahat. I jenda me Paulus makeken Titus, gelahna Titus banci ncidahken uga kin arusna biak-biak kalak Kristen i perpulungen Kreta. Bahwa orang Kristen harus bisa menunjukkan yang terbaik kekristenannya i bas tengah-tengah kegeluhenna. Nah, adi siperdeteken ndai i bas Titus 3 enda, enda ngerana soal lagu langkah kita kalak Kristen. Uga kin lagu langkahta? Apa yang harus kita lakukan? Uga kin arusna kita selaku kalak si erkiniteken man Tuhan? Si pertama nina, e me kita arus patuh man pemerentah ras si erkuasa. Enda si pertama, persinget Paulus man Titus i Kreta. Maka kita harus patuh man pemerentah ras man si erkuasa. Engkai maka kita patuh? Erkiteken pemimpin-pemimpinta, pemerentah adalah wakil Dibata i tengah-tengah doni enda, i bas bangsa ras negaranta, guna mabai bangsa ras negaranta menjadi lebih baik. Adina si inget i bas masa-masa Covid enda, lit perentah i bas pemerentahenta. Belajar dari rumah, bekerja dari rumah, dan beribadah dari rumah. Bagaimana kita melakukannya? Enggo nge silakoken si bage rupana? Atau malah la sidalanken? E perentah soal kinipatuhenta man pemerentahenta. Nah, e si ipersingeti Paulus erkelangken Titus man perpulungen i Kreta bahwa ia pe harus patuh man pemerentah, khususna i Kreta. Si peduaken lagu langkah kalak Kristen si harus icidahken i bas tengah-tengah kegeluhenta e me la ncukuraki kalak si deban, tapi nggit erdame dingen meriah, mehuli perbahanenna katawari pe nandangi kerina manusia. La ncukuraki kalak si deban nina. Mari si introspeksi dirinta. Uga kita bas tengah-tengah kegeluhenta? Enggo nge e sidalanken? Lanai kita ncukuraki kalak si deban? Lit nge perdamain i bas kita ndalani kegeluhenta? Meriah nge siakap ras teman-temanta? Atau malah sebaliknya, teman-temanta pe segat atena. Katawari e pe sicukuraki ia. La lit kedamen, la kita meriah ras kalak si deban. Nah, enda jadi persinget uga kin lagu langkah i bas kita kalak Kristen, maka kita harus erdame ras kalak si deban. Labo sicukuraki ia, labo sipemejin-mejin ia, termasuk pemerentahenta pe. Uga gia kecibal pemerentahenta, labo ka kita ncukuraki ia. Kurang paslah siakap, kurang payolah siakap. Apa yang sudah kita lakukan? Kai kin si enggo silakoken kita man bangsa ras negaranta? E si peduaken. Si peteluken e me nina i bas Titus enda, kalak si tek man Kristus nggejapken maka dirina enggo ikelini Dibata. Alu bage kalak si tek man Dibata tutus ndahiken dahin si mehuli, si metunggung dingen erguna man manusia. Uga kita nggejapken bahwa kita enggo ikelini Dibata? Me enggo nge sigejapken keleng ate Dibata e i bas tengah-tengah kegeluhenta? Keselamaten enggo ibereken Dibata man banta. Dibata enggo engkelini kita. Me enggo sigejapken keleng ate Tuhan e? Adi enggo sigejapken keleng ate Dibata e, adi enggo sigejapken uga Dibata engkelini kita manusia, maka nina ndai, tutus ndahiken dahin si mehuli. Enggo nge kita tutus ndahiken dahin si mehuli bas tengah-tengah kegeluhenta? Enggo nge sicidahken biak-biak Kristus e i bas tengah-tengah kegeluhenta? Sebab kita e me anak-anak Dibata si enggo iselamatken, si enggo itebus alu dareh Yesus. Maka selaku anak-anak Dibata, kita pe harus ncidahken biak-biak Kristus e i bas tengah-tengah kegeluhen. Kita me genduari jadi alat Dibata, mpeseh kerna keleng ate Dibata man kerina kalak i bas tengah-tengah doni enda. E si peteluken. Si peempatken nina, uga kita selaku anak-anak Dibata nilahken ranan si jabapen si sia-sia. Ranan si jabapen si sia-sia, la nggit rubat, la nggit si jabapen kerna undang-undang, sebab e nina si lang-lang dingen la lit gunana. E jadi persinget man banta genduari enda. Uga kita nilahken ranan si jabapen si sia-sia, la lit gunana. Erkiteken hal-hal si la payo ndai, nggit ka kita rubat. Sitahanen ka kita. Sianggap kita si benarna, sianggap kita si payona. Adi sigargari, banci saja kita pe labo pas, kita pe labo payo. Ndai ipersingeti kita bas wari enda. La lit gunana e nina. Sia-sia e kerina. Sidahikenlah dahinta. Siberitaken kerna keleng ate Tuhan e i bas tengah-tengah kegeluhenta. Si berikutna nina i bas Titus enda, maka nina lagu langkahta e me nggit ngajarken kalak si erbahan perpecahen i bas perpulungen. Ajarken e seh dua kali, adi la nggit ia, banci sirangi. E adi nai sidah i bas Titus ndai. Nggit ngajarken kalak si erbahan perpecahen i bas perpulungen. Maka selaku anak-anak Dibata, dahinta tanggung jawabta labo erbahan perpecahen. Tapi ketika lit temanta si mencoba untuk memecah belah perpulungen e, dahinta guna mpersingeti ia. Persingeti ia alu manjar-anjar. Tapi kune la ia nggit, enggo banci tadingken. Enggo banci tadingken adi la ia nggit ngaloken kata ajar si peseh kita man bana. Nah, perpulungen si dikelengi Tuhanta Yesus Kristus, arah bahan renungenta enda, enda me si harus silakoken kita lagu langkahta selaku kalak si erkiniteken man Tuhan. Selaku kalak Kristen, selaku ajar-ajar Kristus, enda me si harus silakoken kita bas kegeluhenta. Di samping sade, banci siidah ka arah kitab Daniel ndai, kai si harus silakoken kita. Maka adina siperdiateken Daniel, maka ia ertoto kerna bangsa ras negarana. Kalak Israel paksa si ibuang, itaban ku pembuangen Babilon. Maka Daniel makeken dirina jadi pendoa syafaat nandangi bangsa ras negarana, bangsa ras negarana kalak Israel. Aminna gia i bas pembuangen, la hanya notoken dirina saja Daniel enda, tapi totokenna bangsa ras negarana, totokenna kegeluhen kalak Israel. Maka kepeken pemimpin-pemimpinna la terjeng pemimpin-pemimpin saja, tapi seh ku rakyat pe erbahan dosa. Ertoto ia man Dibata, gelahna Dibata ngalemi salah ras dosa kalak Israel ndai, pemimpin-pemimpin bage pe rakyatna, seh maka itaban ia ku pembuangen. Daniel labo hanya notoken dirina, tapi notoken kalak Israel. Uga kita. Pernah nge sitotoken bangsa ras negaranta? Pernah nge sitotoken pemimpin-pemimpinta? Pernah nge kita muat bagin? Mungkin la perlu karya si luar biasa, si wah kal, la. Tapi arah notoken pe kita banci muat bagin. Enda jadi persinget man banta guna mengintrospeksi kita. Uga kita mengingat pemimpin-pemimpin kita, pemerintah kita. Sebab guna ngaturken sada bangsa, tentuna melala kesusahan si ihadapina. Pemimpin-pemimpinta, pemerintahenta perlu kepentaren guna ngaturken bangsa ras negaranta enda, gelahna terjadi kesejahteraan, kemakmuran i bas bangsa ras negaranta enda. Enda mpersingeti kita perpulungen Tuhan i bas wari enda. Bagi Daniel si notoken kalak Israel si i bas pembuangen, kita pe sitotoken bangsa ras negaranta enda. Gelahna pemimpin-pemimpinta alu kepentaren Tuhan banci ngaturken perdalanen bangsa ras negaranta enda. La lit korupsi i bas negaranta enda. Sikap perdalanen kegeluhen bangsa ras negaranta enda. Kepentaren Tuhan lit i bas pemimpin-pemimpinta guna ngaturken bangsa ras negaranta enda. Lagu langkah si banci silakoken kita, banci siperdeteken i bas kitab Titus 3 ndai. E si banci silakoken kita bas tengah-tengah kegeluhenta. Nah, perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, si jadi temata wari enda e me Dibata si engkelini. Uga kita nggejapken bahwa Dibata me si enggo engkelini bangsa ras negaranta seh wari enda ulang tahun negaranta si 75 tahunken. E erkiteken pasu-pasu Tuhanta. E erkiteken penemani pengkawali Tuhan bangsa ras negaranta. Gejapkenlah, maka seh asa genduari Dibata tetap ngkelengi kita, engkelini kita anak-anakNa. E maka, i bas kebaktinta peringeten ulang tahun negaranta si 75 tahunken enda, mari ngataken bujur kita man Tuhan, i bas kiniulin Tuhan, keleng ate Tuhan si tetap ialoken kita seh paksa genduari enda. Mari ka siisi kemerdekaan bangsa ras negaranta enda, alu kita menjadi pendoa syafaat nandangi pemerentahenta bage pe bangsa ras negaranta, ras sicidahkenlah buah-buah kinitekenta i bas tengah-tengah kegeluhenta arah lagu langkahta si banci igejapken nterem kalak, gelahna malem ate kalak rembak ras kita selaku kalak si erkiniteken man Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur, o Tuhan, kataNdu enggo seh man kami paksa genduari enda. AjariNdu kami, Tuhan. Selaku kalak si erkiniteken man baNdu, cidahken kami buah kiniteken kami, arah lagu langkah kami si banci icidahken kami bas kegeluhen kami tep-tep warina. Bage pe selaku warga negara i bas negara kami Indonesia enda pe, tetap ngasup kami muat bagi notoken pemerintahan kami, pemimpin-pemimpin bangsa ras negara kami enda. Gelahna Dibata tetap si masu-masu bangsa ras negara kami, pemimpin-pemimpin kami, alu pentar bijaksana si rehna i bas Dibata nari ngaturken perdalanen bangsa ras negara kami enda. Tek kami kesejahteraan bas bangsa ras negara kami enda tetap banci ialoken kami, erbanca malem ate kami selaku warga negara i bas Indonesia enda. Enda kami kerina anak-anakNdu Bapa, kami ertoto erkelangken Kristus Yesus Tuhan kami. Amin.